L'accordatore è su quel coso lì? Lo conoscete? E' lui Giardin Freire Vi mettete tutti a rino adesso? No, no, no E lo so Questa è la suprema di Giardin Freire Questo è il clean, passiamo il crunch Lead Supermetal Poi se Mauro me la lascia ve la faccio anche sentir meglio Ciao Eh è finito Questa la metto da qualche parte Io te lo giuro, questa la metto